Cov ko hmab sab yeej loj. Yog. Tsw yam, cov no tsis liab puas yog? Cov kav tsis liab. No twb yog na. Yog tab loj. Mas yog nplooj paub taub ne, cov yog nplooj ntev. Yog ntag, cov yog nplooj tsi no ne. Cov yog nplooj hliav hliav tsi txawv. Cov nplooj hliav hliav, cov nplooj ua ib daim zoo zoo nkauj yuag yuag mus tod. Txawv ntawm no. Cov tod nplooj hliav hliav tsis muaj, lub yav nplooj tsis muaj hov ib saum mus tau hauv. Tab hmab loj them. Hnub no tuaj muab zog tus ib xwm nyob pem Diam Npias Doo na, nws txhais taw o o no, tus muam thiab hu maiv tuaj tias kom kuv niam tuaj muab, lawv tuaj nqa mus qhwv tus yij txhais taw seb puas zoo no. Ces hnub no kuv los tsev thiab ces kuv thiaj thov kuv niam tuaj muab tshuaj tuaj thaij tuaj ces tuaj thaij rau peb cov phooj ywg, cov niam cov txiv nyob thoob plaws hauv qab ntuj no thiab. Tus twg tias paub siv lawm los tsis ua cas, tus twg tsis tau paub siv ces ho los mloog, los nrog mloog, los sib caum mloog los sib kawm es seb tej thaum yus tau siv coj rau yus lub neej, yus tej neeg hauv tsev, tej phooj tej ywg, leej twg ho muaj tus mob li ntawd tej los yuav tau siv, txawm tias tsis muaj los haj yam zoo. Tab sis ua ib tug tib neeg ces muaj 10 tus mob tsis mob ib zaug, tej thaum mob ib zaug tej ces sawv daws ho tau kawm tau hais tias thaum peb twb hnov rau lawv tias muaj ib tug tshuaj no ntawm peb zej peb zos twb muaj muaj hab ces ho muab coj thwm seb zoo los tsis zoo no tej. Tsis yog tus twg twb zoo, yog ib leeg muaj yam roj ntsha ces tus roj ntsha hum thiaj zoo xwb na. Hais li los tsam luag tias hais li tab kuv muab coj rau kuv twb tsis zoo xwb. Xav tias li no na, vim tias tsis yog leej twg leej twg twb zoo tsob no ne. Cov nyiaj ntoo haj zoo nkauj. Qhov ntawd ces yog muab, muaj tshaj cum them. Qhov uas tus roj ntsha hum mog, leej twg roj ntsha hum ces zoo tag nrho li na. Tej nej paub lawm no los tsis, ho yog tsis paub no los ho khaws rau lub siab, yog paub lawm no ces yeej zoo tshuaj tiag tiag li es sawv daws sib paub ib yam na. Kuv ces kuv ib sim neej, kuv tus neeg no kuv tsis ua siab dub. Yog hais tias kuv muab tshuaj ces yuav muab tsoo lij lij no na, kuv tsis yuav li nram no ne. Kuv hais tias koj puas xav paub, koj xav paub los no ces kuv mus rho hlo tsob tshuaj los qhia koj no ho. Nws tias nws xav paub los tej tshuaj sua dab tshuaj txhua yam tag nrho los kuv yeej los rho hlo tus tshuaj los qhia luag li. Luag twb tsis muaj tus yum vaj tshuaj kob kob no ces luag muab tsis zoo na. Cov nplooj loj lawm. Nqa mus yoom tag los luag rov tseem rov tuaj kom kuv muab ho. Muaj ib txhia ces ua no na, muaj ib txhia ces nws twb, cov ko yog nplooj loj, yog nplooj loj. Muaj ib txhia ces nws twb, cov ko yog loj zuj. Nws twb kom nws muab ces nws ho tseem muab tej tshuaj tsoo tsoo li tag, nws mam li muab qhwv ib pob, li mam coj mus cev rau tus tuaj thov yus qhov. Tib neeg ua neej no mas txhob ua yam no. Yus ua yam no no ces yus muab tshuaj ib sim neej no ces tshuaj muab tshuaj tsis tshua kuv cawm. Cov ko ntsis twb tsis liab ne. Yus muab ces yus yuav tsum muab ua ua siab dawb paug, muab kom ua luag qhuas yus, luag coj mus siv los zoo. Ces luag haj tseem hais tias cov no ces yog tug no tug no qhia kuv no na. Luag coj mus yoom ces zoo tag nrho, ib tug hais 10 tus hnov ces 10 tus hais 100 tus hnov hais tias kuv cov tshuaj no yog tug no qhia tas. Yus ib sim neej yus txhob, kuv hais rau peb cov Hmoob txawj muaj tshuaj tej kis, tshuaj kis neeb na, yus paub lawm no ces yus ua siab dawb dawb li. Yus muab ces yus muab tus tshuaj qhia kiag luag, luag muaj dab ces luag li muab seem ho, luag tsis muaj ces luag tsis muaj. Kuv qhia tau hov ntau cov neeg uas tuaj kom kuv muab tshuaj, kuv muab muab, nim no leej twg twb paub kuv tej tshuaj tag os, leej twg twb paub kuv tej tshuaj tag. Luag tus twg los luag twb hais tias mus niam hlob mas saib no tab, tuaj nug kuv los kuv ces cov no xwb. Ces luag mus kuv ces nej paub ces kuv laus laus ces nej mus nej ces nej tsis yog kuv yuav muab mus nyiaj na. Kuv hais tias nej cia li mus de nej xwb, tej thaum lawv mus de lawv khwv, luag zoo kawg no. Kuv yeej tsis, yog luag tuaj thov kuv kho li zoo, kuv muab tshuaj kuv ob txhais tes kho li zoo ces kuv yuav luag mev mev ib nyuag plaub tsib nyuag caug ib nyuag puas tej xwb os. Ho yog kuv tsis tau mus ua li qhov, kuv tsis tau mus muab, kuv kom lawv muab lawv ces kuv yeej tsis yuav lawv nyiaj na. Hais rau sawv daws paub, tsis tshuaj ces luag muaj thooj qab ntuj no luag tseem tej tug txawj heev dua kuv heev ntag tab. Kuv muaj kab kuv, Hmoob muab, Hmoob muab ces ho txawv zog kuv cov hab. Lawv tej nce, luag txawj nce dua luag muab, kab kub lawm. Luag muab los txawv zog yus hab, ib leeg paub ib yam. Hais rau sawv daws paub, tshuaj ces cov no muaj nqis zoo, tshuaj tshaj li los kuv tsis muag nqis li na, luag muaj nqis kawg li os tab kuv tsis muab yuav nqis na. Cov no ne, cov nplooj zoo li hmab ne. Tej no. Puas tas wb tuaj los zaj siab zog. Tuaj. Thaum uas hlav lub ntsis mos mos ces liab liab no cov no na. Liab liab muab yam loj, yam loj lub ntsis ntsuab ntsuab xwb, lub ntsis tsis liab no na. Hab yam no tsis paub tawg paj, tsis txi ib yam txiv dai dai ib yam li os. Yam loj, yam loj lub sij tawg paj ces txi ib yam txiv nkaus hwj txob na. Toj siab no muaj yoov tshaj li os. Tus no na, cov tshuaj no mas lub ntsis liab liab no na. Cov nplooj laus lawm mas laus, cov mos ces lub ntsis liab li no na. Cov laus ces tshuav tus kav liab xwb, cov mos lub ntsis liab liab. Muaj tus txaij, muaj tus, txaij zaj pas cub hab muaj, muaj tus ua tus cuaj ntsis ntawd. Ua li lawm, nyob zoo cov phooj ywg lawm, niam wb tuaj muab txaus ces wb yuav mus tsev na. Nyob zoo sawv daws, thov foom sawv daws noj qab nyob zoo, tsis ua mob tsis muaj nkeeg, ua twg los tau twg. Ua tsaug rau nej sawv daws nrog raws mloog Thaum pib txog thaum xaus sawv daws ho los nrog wb kawm tshuaj na. Yog li xwb nyob zoo os.